tro cynnes i chi ato ni I raglen Carol Yr Wy1 I gystadleuaeth arbennig Prynhawn da, sydd eleni wrth gwrs yn dathlu 20 mlynedd. Llong gyfarchiadau enfawr I Prynhawn da ac I chi'r ysgolion sydd wedi bod yn cystadlu'n frwd dros y blynyddoedd. Wel, unwaith eto eleni mae nifer o ysgolion cynradd Cymru wedi mynd ati I gystadlu a phob un yn gobeithio ennill y teitl anrhydeddus Carol Yr Wy1 2018. Fel yr arfer, gofynion y gystadleuaeth wedi gyfansoddi Carol wreiddiol i'w pherfformio gan gor yr ysgol. Ac eleni mae yna 10 o garola wedi cyrraedd yr rhestr fer. Mi fyddwn ni heno yn clywed rhai ohonyn nhw, achos mae yna raglen arall Carol Yr Wy1 yn mynd I fod nos Wener am hanner awr wedi 7. Cofiwch am hynny. Ond be am i ni gychwyn arni? Dyma'r garol gyntaf. Carol ni yw brenin yr holl fyd. Mae'n sôn am enedigaeth yr Iesu yn ystafell ac ymdrech y brenin Herod i'w ladd. Cafodd ei chyfansoddi gan Mrs Carol Evans. Mae'r tempo yn dechrau'n araf ac wedyn yn newid I fod yn eithaf cyflym. Gobeithio wnewch chi'n mwynhau. Mae'r ysgol nesaf yma yn cystadlu am y tro cyntaf a mae'r plantos wrth I bodd efo'r Carol nhw. A rwan mae gennych chi garol fendigedig yn does. Pwy sydd wedi sgwennu'r garol yma, George? Miss Gwyneth Vaughan wedi ysgrifennu'r alaw ac Miss Karen McCann a Mrs Sian Jones wedi helpu ni ddosgu. A mae yna stori tu ôl I bob carol wrth gwrs yn does, felly beth yw'ch stori'ch carol chi? Y baban Iesu'n cysgu'n dawa bach yn y preseb a mae'r plant methu dall sut gall babi mewn preseb fod yn frenin y byd. Chi'n edrych ymlaen I ganu? Ydan. Chi'n edrych ymlaen Nadolig? Ydan. Sut fedri
Cyfeirniad wrth y lliw eleni ydy neb llai na'r Rhian Roberts o Ysgol Glaneuthwy ac yn gwmni iddi hi Osian Rowland, rheolwr Corws Cenedlaethol Cymreig y BBC a hefyd yn arweinydd corawl. Felly, mae yna dipyn o her o flaen yr ysgolion yma yn does, ond sgwn i be mae'r beirniad yn chwilio amdano eleni. Mae'n fraint ac yn bleser i'n dau beirniadu cystadleuaeth Carol Yr Wy1 eleni. Y garol berffaith, fy siŵr, fysa cyfuniad o alaw, hyfryd, gofiadwy, a geiria sef allan cyffwrdd ac yn golygu rhywbeth i ni. A ystyried sain y côr hefyd oedden ni wrando arno fo. Mae beth sy'n mynd mewn falle ti fan i ben plentyn bach adeg y Nadolig. Mae'n amser mor hudol o'r flwyddyn. A rhywbeth gwahanol, falle rhywbeth dyn ni'n doi ddim wedi feddwl neu ystyried o blaen a fi'n credu mae'n rhywbeth cyffroes iawn a mae'n rhoi cyfle i ysgolion cyfansoddi Carol eu hunan a nadio i'w repertoire nadoligedd nhw. Felly heb oedi mwy ymlaen â ni at y garol nesaf sy'n mynd â ni at eglwys y fach dlws iawn ar lan y Fenai. Teitlen Carol ni yw Robin Goch a Mr Jonathan Davies wedi ei chyfansoddi. Mae'r garol yn sôn am blentyn yn edrych drwy'r ffenest ac yn gweld Robin Goch yn sefyll yn yr eira tu allan i'r tŷ. Mae'n dechrau meddwl am beth ysgodd y Robin yn Methlem pam oedd yn ystabel adeg yn i'r Iesu. Gobeithio nhw'n fawr o gynewch ei mwynhau. Nadolig llawer iawn i chi gyd! Yn distawyd bore Nadolig ac dyffryn yn flacen o wyn. Roedd Ias yn yr awel a'r wrthi yn dawel a phawb yn cysgu yn dyn. Fe glywais i ganu mor swynol, mor berffaith mor hyfryd a nerfol. Yn denwyd i'r ffenest yn hudol, eisteddai Robin Goch. Yn sydyn daw bwrlwm Nadolig yn gyffro o gwmpas y tŷ. Ras lawr y grisiau ac o'r presantau yn hollti holl heddwch a fi. A'r rhegion i gyd yn pentyrru, y twrci yn grosion y potyn, y deryn ar wedi ddiflannu, ble aeth y Robin Goch. Meddylais beth welais y Methlem i rannu a pham pob yn un. Beth yw wir ystyr Nadolig a neges i byw yn y tŷ. Fi
ydych chi wedi clywed yn barod, mae safon y gystadleuaeth yn eithriadol uchel unwaith eto eleni, sy'n golygu bod gan y beirniad dipyn o waith crafu pen i'w wneud yn does, druan a nhw. Rwan, ar ôl yr egwyl, mae gennym ni fwy o garola ar eich cyfer chi, felly cerwch i wneud rhyw ddiod bach cynnas i chi hun, a mi welwn i chi, mae rhyw 2 funud. Croeso nôl ato ni i raglen arbennig Carol Yr Wyl, lle mae ysgolion cynradd Cymru yn cymryd rhan yng nghystadleuaeth y Prynhawn 2. Gyfansoddi Carol wreiddiol i'w pherfformio gan gor yr ysgol. A da ni'n mynd i ardal Caerdydd nesaf, lle mae'r plant yn edrych ymlaen yn fawr i gael canu. Wel, Efan a Megan, mae ganddoch chi garol hyfryd yn does. Be di henw hi a be di neges y gan yma? Enw'r garol yw Rhannu Cariad, a mae amdano hyn ddyn sydd yn unig yn byw mewn tŷ heb gwmni, ac mae'r teulu gyd yn dod amser Nadolig, a mae'n wir yn hapus, ond unwaith maen nhw'n mynd, mae'n drist eto. A mae ganddoch chi bobl dalentog yn yr ysgol. Pwy sydd wedi cyfeilio a sgwennu'r gan, Efan? Cyfansoddodd Miss Long y gan a Miss Long sydd hefyd yn chwarae'r piano i ni. Rwan, mae hon yn ysgol fawr, mae yna 58 yna chi yn y cwrs. Sut ydych chi wedi mwynhau y profiad o greu y garol? Mae'n wych, mae'n bleser dod mewn amser chwarae marfer ac fel gyrgoliadau i gyd. Da ar y pwdin Nadolig ma, ond dim ots am hynny yn ôl at Carol Yr Wyl. Ac eleni mae yna nifer o ysgolion o Ogledd Cymru wedi cystadlu, a da ni'n mynd draw nesaf i Lanberis. Rwy'n allan o'r popdi. Mae'r garol yn sôn am y geni o safbwynt y bugail tlawd a'r hyn mae'r baban Iesu'n olygu iddo.
Awn na'r daith efo'r bigel pan ddaw y neges ato gan yr angel. Mae'r seren yn arwain at roedd y bigal a'r gobaith o gwmpas y cryd. Gwydiwn heddiw am yr un gobaith o heddwch a thewelig trwy'r byd. Nadolig llawen i chi gyd. Wel, dyna'r cyfan am heno, ond cofiwch mae dim ond hanner y corola ydyn ni wedi glywed hyd yma. Mae yna fwy i ddod. Amdano ni bryd hynny felly ar yr unfed yr 20 o Ragfyr lle gan ni glywed y 5 carol arall sy'n rhan o'r gystadleuaeth hyfryd yma. A bryd hynny wrth gwrs
mae gan i wybod pwy fydd enillydd Carol yr Wyl 2018. Ond tan hynny, cadwch yn gynas os da i chi. Does dim rhaid i chi aros o gwbl i wrando ar y 5 Carol arall nac i glywed pa ysgol ddaeth i'r brig gan y bydd Elin yn ei hôl yma ar ôl yr egwyl. Doedd